Тулли мар мобилизацие лекнисен ҫемйисене тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа тивӗҫтерме Чӑваш Енре координаци центрӗ йӗркеленӗ. Унӑн йышне уҫӑмлатнӑ. Кун пирки калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ алӑ пуснӑ. Ӗҫлӗ ыйтусене Канаш хулинче ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Унта социаллӑ тытӑмра вӑй хуракансем, муниципалитет тата ҫар комиссариачӗн ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Ларӑва ирттерме Канаш хулине ахальтен суйласа илмен. Чукун ҫул хулинче пурӑнакансем мобилизацие лекнисем валли апат-ҫимӗҫ пуҫтарса парассипе кӑтартуллӑ ӗҫленӗ. Координаци центрӗ тулли мар мобилизацие лекнӗ ҫемьесен ҫивӗч ыйтӑвӗсене вӑхӑтра татса пама кирлӗ. Кашни муниципалитет ӗҫ-хӗлне ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Ӑна республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов ертсе пырӗ. Ҫемьесене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерме вырӑнти администраци, ҫар комиссариачӗн, больницӑн тӗп тухтӑрӗсем яваплӑ. Кунта пухӑннисем йывӑрлӑхсене татса памалли ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче, сӑмахран, координаци канашӗ ҫумӗнче оперативлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Вӗсем кашни ҫемье йывӑрлӑхне вырӑна тухса тишкереҫҫӗ. Ҫак ҫемьесене ыйтса пӗлнӗ хушӑра сиксе тухрӗ ҫавӑн пек япала, то, что икӗ ача ашшӗ мобилизаци енӗпе кайнӑ ҫӗршыва хӳтӗлеме, ҫав вӑхӑтрах вӗсен газ Кил-ҫурта газ, газпа ӑшӑтас енӗпе проблема сиксе тухнӑ. Ҫав проблемӑна эпир ҫийӗнчех сӳтсе яврӑмӑр. Ҫемьене малалла газпа тивӗҫтерес енӗпе ыйтӑва татса патӑмӑр. Тулли мар мобилизацие лекнисен ачисене шкулта вӗри апатпа тивӗҫтернӗ. Вӗсем ача садне, кружоксемпе секцисене те тӳлевсӗр ҫӳреҫҫӗ. Ҫемьесене юридици пулӑшӑвӗ те параҫҫӗ. Республика хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пурӗ ҫак ҫемьесем валли вунӑ ытла ҫӑмӑллӑх йӗркеленӗ. Тулли мар мобилизацие лекнисене пӗр хутчен тӳлев парасси те пысӑк пулӑшу. Мобилизаципе кайнӑ граждансене 50 000 тенкӗ укҫа тӳлесе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак укҫана тӳлеме пирӗн социаллӑ хӳтлӗхӗнче ӗҫлекен ҫынсем паян хатӗр. Вӗсем Ульяновски Ульяновск хулине тухса кайнӑ. Ульяновскинче мобилизаципе кайнӑ граждансене вӗсем ҫак укҫа тӳлес енӗпе каласа ӑнлантараҫҫӗ. Ҫак укҫа-тенкӗ пӗтӗмпех мобилизаципе кайнӑ ҫынсен карта ҫине куҫать. Мобилизацие лекнисене тӳлевпе тивӗҫтерессине координаци центрӗнче тӑрӑшакансем тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ хыҫҫӑн ларӑва пухӑннисем эрнесерен ҫак йышпа тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Канаш хулинчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов.